Wel, bore da iawn i chi gyd unwaith eto, a croeso ato ni yma i gylch y Gwartheg, a fel y gwelwch chi tu ôl i ni, mae yna brysurdeb mawr yma ar y bore dydd Llun yma yn Llanelwedd, a dwi'n cael cwmni Emily Jones o Benuwch i edrych ar rai o'r dosbarthiadau yma. Emily, bore da. Chi'n iawn? Braf dy weld i, dwi'n dda iawn, siwr wyt ti eddi? Ie, good diolch, a neis bod y hael yn gwenu ar hwn. Mae'n dywydd perffaith, dwi ddim yn rhy boeth ag mae'r hael gyda ni unwaith eto, a mae yna wartheg o safon ym mhob man yma. Mae'r niferoedd ar ei fyny yma eleni unwaith eto yn y sioe. A gwerth i weld nhw. Ydy, yn sicr. Wyt ti wrth gwrs ar y ffarm yna'n Penuwch i chi'n cadw'r gwartheg Byrgorn? Odyn. Sonia chydig bach am y gwartheg sydd gyda chi adre te. So'r Byrgorn sydd â ni wedi bod yn nhw nawr cwbl o flynyddoedd. A athon ni mewn i nhw, achos ni eisiau rhywbeth dawel, a ni eisiau fel yr native breed wedyn, chymod. I trio cael sylw arno rhywun i ddangos maen nhw'n gallu gwneud just mor dda ar lleis sydd ar y marced, chymod. Ond i chi yn cadw brydiau cynhenid eraill, dim just y Byrgorn, i chi'n cadw Gwartheg Henffordd croes, ie? Ie, a mae un Henffordd pyr adre dyn ni. Da iawn, a beth arall? A Red Paul wedyn, so ni'n dablo mewn bach o bryd sydd i fod yn onest. Da iawn wir. A mae yna Red Paul wrth gwrs yn y sioe eleni. Os, yn neis i weld nhw wyd. Ydy, yn sicr, ac i ni'n edrych nawr ar y dosbarth yma yn adran y Gwartheg Henffordd i'r Tarw Ifanc. A'r beirniad yw Colin Sauter o fferm U3. Ac mae'n edrych yn smart iawn yn ei gilt, a wedi wneud y penderfyniad a'r garden goch yn mynd i 3-4-4 Stephen O'Kane yn wyneb cyfarwydd yma yn Llanelwedd yn dangos ac yn arwen y Tarw Ifanc yma. Mae'n darw smart fyd yn dwi. Odi, a pen bach neis dy fe. Pen smart. A cofiwch, Tarw Ifanc yw'r ein, ond mae'n glamp o darw'n barod yn dwi. Na, mae fe'n mynd i tyfu mewn i tarw neis nag yw e. A lot o tyfu wneud dy fe. Hyd da, yn dys e. Os. Ar y teg. Sym rhyfedd bod e wedi cipio'r garden goch na. A mae'n sefyll allan nag yw e. A Stephen O'Kane, dros 30 o wartheg gyda Stephen o dan i ofal yn y sioe yma eleni. 30 wartheg i'w paratoi. Ddim yn berchen ar nhw gyd i hunan, yn paratoi wrth gwrs gwartheg i bobl eraill mae Stephen a'r tîm, achos maen nhw yn dîm. Ac i ni'n mynd i weld tipyn ohono fe yn y cilchoedd cystadlu yma yn ystod yr wythnos yn y cilch y gwartheg. Felly llongorchiadau i 3-4-4 y Tarw Ifanc, cipio'r garden goch yn y dosbarth cyntaf heddi yn adran y Gwartheg Henffordd. Ac wrth gwrs, mae yna lot o gystadlu dal i ddod i ni ag Emily yn gobeithio mynd i ddal chydig o gystadlu'r Byrgorn yn y man yn di ni, Emily. Odyn, gobeithio. Wy'n gwybod bod ti'n ysu fynd rhan. Odw, ysu fynd. Am y tro, diolch o galon i ti. Yn iawn.